Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм. Ваҡытыбыҙ шул хәтлем тығыҙ, эт күлдәген тегеп бөтөрәмме инде бөгөн, юҡмы? Шарҙы элеп бөттөк, Кася апай. Тағы нимә эшләрһә? Былар нишләп ҡаңғырыша икән тип уйлайһығыҙҙыр инде һеҙ. Яңыраҡ ҡына Сәлимә шылтыратты. Миңә яңы бәпес алдылар. Исем ҡушырға кәрәк. Студияғыҙҙы матурлағыҙ, әҙерләнегеҙ тип әйтте. Сәлимә фарман бирергә оҫта инде. Ҡыҙҙар, миңә күңелһеҙ, әйҙә бергә уйнайыҡ. Муразым, бар Сәлимәне ҡарап кил. Ниңә, командир булдыңмы әллә? Теймәгеҙ. Кәрәге бар ине. Ҡыҙҙар, бына ҡарағыҙ әле, ниндәй матур килеп сыҡты эт күлдәге. Нишләп эт күлдәге? Сөнки бала тыуғас та уға иң беренсе эт күлдәген кейҙерәләр. Шулай итһәң, бала янына ен шайтан килмәй ти. Бер ҡурҡыныс. Ҡурҡмағыҙ, йола бит ул. Таптым Сәлимәгеҙҙе коридорҙа аҙашып йөрөгәйне. Юҡты һөйләмә, Мураҙым. Нана, минең бәпәйем. Ҡалай матур ғына беҙгә бәпес алып килгәндәр, ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле. Ой, ипләп кенә тотоғоҙ. Кем тип исем ҡушабыҙ? Ах, уйламанығыҙ мине. Принцесса Мәҙәнә булһын. Йә, минең исемде ҡушайыҡ. Юҡ, миңә оҡшамай. Йә, әйҙәгеҙ, улай булғас, беҙҙең бәпесебеҙгә иң тәүҙә эт күлдәген кейҙерәйек әле. Ҡыҙым, ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер 100 кеше. 100 кешенең араһынан алып китер бер кеше. Тфү, тфү, остоҡ. Кипкән сөрөк бер тоҡ. Бына шулай, ҡарағыҙ әле. Бына кейҙерәбеҙ матур итеп. Ҡыҙыл сепрәк биләһәң, күҙ теймәй. Эйе, өләсәй шулай ти. Дуҫтарым, бәпесте оҙаҡ исемһеҙ тоторға ярамай. Йә инде тиҙерәк кенә исемдәр әйтегеҙ әле. Диана бөгөн дә Ангелина. Ҡолаҡҡа ятмаған исем әйтмә әле. Уф, ошо ҡыҙҙарға ярап булмаҫ. Ҡыҙҙар, бында һеҙҙең исемдәрегеҙ барығыҙҙың да шундай мәғәнәле, матур исемдәр. Мәҫәлән, Мәҙинә изге, аҡыллы тигәнде аңлата. Сәлимә иҫән-һау, ғәҙел кеше тигәнде. Ә бына Розалина ул сәскә исеменән алынған. Ә минең исемем нимә тигәнде аңлата, Әсәй апай? Морадым, һинең исемең моратына ирешеүсе тигәнде аңлата. Бына һеҙҙең исемдәрегеҙ барығыҙҙыҡы ла шундай матур, мәғәнәле. Йә, ҡурсаҡҡа исем уйлап таптығыҙмы, юҡмы? Әминә, юҡ. Гөлфиә, юҡ. Ә Айһылыу нисек? Юҡ. Дуҫтарым, Сәлимәгә бер исем дә оҡшамай. Йәгеҙ әле, ярҙам итегеҙ. Ниндәй матур башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары исеме беләһегеҙ икән? Әнисә. Әйе, әйе, мин оҡшай. Әнисә бик матур исем. Ул дуҫ, әхирәт, иптәш тигәнде аңлата. Мине ҡурсағым да мине әхирәт. Бергә уйнарбыҙ, йәнһүрәт ҡарарбыҙ. Аллаға шөкөр, ҡышҡылыҡҡа ҡура еләгенән ҡайнатма ла булды. Эй, ә ҡайнатма шәрбәтле, татлылыр инде. Бер генә ҡалағым ашайым әле. Моғайын, өләсәйем бер ни ҙә һиҙмәҫ. Ҡалаҡ эҙләп алған, ҡалаҡтың ҙуры тура килгән. Ярай, уларҙың өйөндә бәләкәй ҡалаҡ булмағанға ғәйепле түгел бит инде. Их, тәмлекәй! Тик бер ҡалаҡ ҡына ашап, ҡайнатманың тәмен белеп буламы ни инде? Булды. Быныһы ысынлап та һуңғы ҡалаҡ булыр. Әйткән һүҙ атҡан уҡ. Һауытҡа һәйбәтләп күҙ һалған. Бәй, ҡайнатма бигерәк тә әҙ генә ҡалған бит. Вай, был барыбер ҡышҡылыҡҡа етмәй инде ул. Ашап бөтөрәйем дә ҡуяйым. Шул ваҡыт тыштан өләсәһенең тауышы ишетелгән. Әнисә! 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 Кем ҡайнатманы ашап бөткән? Мин түгел. Уны ҡайнатманы Мыраубикә ашап бөткән. Эйе, мыр-мыр ашаған. Ай, әттә, бахыр Мыраубикә. Ҡайҙа инде хәҙер? Эй, бәлә, бәлә. Ул бит ябай ғына ҡайнатма түгел ине, мөғжизәле ине ул. Кем бер ҡалаҡтан артыҡты ҡаба, шул уймаҡтай бәләкәс кенә була ла ҡуя. Ой, хәҙер нимә булыр инде минең менән? Тәмле тамаҡ, туймаҫ тамаҡ, ҡап-ҡорһаҡ икәнһең. Си-си-си, ҡурҡма минән, ҡурҡма, ҡыҙыҡай. Мин сысҡанбикә. Һин сысҡанмы? Ә нишләп улай һин? Бигерәк ҙурһың ул. Мин ҙур түгелсе, һин үҙең уймаҡтай ғынаһың. Эй, беләһеңме, мин бер банка ҡайнатма ашағайным шул. Үт һәйбәт еткәнһең. Ух, бесәйгә эләгә инде, шәп буласаҡ, ух, ныҡ шәп. Ярай, хуш. Нисек оят түгел һиңә? Ниңә өләсәйеңә ҡайнатманы мин ашаны тинең? Хужабикәм әллә нимә уйланы инде. Ә мин бит ғүмер баҡый ғәҙел бесәй булдым. Кешенең бер нәмәһенә лә теймәнем. Өләсәй, өләсәй, ҡайнатманы мин ашағайным бит. Мин бит ул. Өләсәй, өләсәкәйем минең. Мин ашаным ҡайнатманы. Ғәфү ит инде мине, өләсәй. Мин башҡа улай итмәҫмен. Ә хәҙер бәпестең ҡолағына исемен ҡысҡырайыҡ. Һинең исемең Әнисә булһын. Һинең исемең Әнисә булһын. Һинең исемең Әнисә булһын. Бына бәпесеңдең хәҙер исеме лә бар. Бәреп һуғып йөрөтмә, матур ғына итеп уйна, Сәлимә, яраймы? Аҡыллы булһын, матур булһын. Яратам бит мин уны. Ә хәҙер беҙгә әүен баҙарына китергә ваҡыт килеп етте. Хушлашайыҡмы? Тыныс йоҡо, бәпестәр. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.